Agent 5 Napalabas, nagtungtong palatan ni Girlie iti pagayatan ni Mr. Sheldon. Ngem manang gundaway met tilakay iti kinalupoy ti babay. Nagpamarang met ni Leonardo kas may sa taong grasa. Palpaliw na nagiti walang o ubing. Nagaramat nga rod dagani ken boyet iti rugby. Ket agduduman ti makit kita dagitoy iti aglawlaw da nga epekto ti panagsayop da iti rugby. Iti metbalay ti lakay. Agsapsapol manan ni Mr. Sheldon iti ubing a lalaki tapno makaden na daytoy. Itagagayem, denggen nyo ti tuloy ti serye tayo ita alawas iti drama tayo anapaulwan. Agent 540. Moda mumpay lalaki nga ubing. Yag mo kanya, kuwem? Ariglado, Adam Amok. Okay. Namnamag dayta. Wen, urayam, taitugot kunto dito'y balay mo. Ibaga mabayada kiti dakkel. Ngam. Pilyam dayta damat langana nga ubing. Guwapo, ti kayem ko. Di ka madanagan, sir. Siyak ti makam mo. Anyat aramidom dito isagani. Ha? Ni, si kamot gayam, Girlie. Apay nga da ka dito'y balay ti amok. Dito'y gayam ti pagtabtrabahwam. Wan, di mo pa'y sinumbatan ti salsalod-sudog kan ka. Amamok ngamin ni Mr. Sheldon. Sukik. Ha? Anya suki ti kayat mo asawan. Ha? Ay, di mo tamagan. Jack mo tala kayat nga ibagakan ka. Anya? Sige ha, panawan ka pa'y. Apay nga da dito'y dayta alalaki. Agtatakaw dayta. Ngam, imbaga namot ngam amunan ni Sir Sheldon. Kasla, pagdua-duaan ti kadana dito'y. Hoy, Poyet! Oh, gani. Itay ka pa sapsapulan ah. Anya? Kat no sapsapulan ka mat. Agsinsin napol tangarot ah. Apay, at damat ibagam kanyak. Ada, napatag. Anya dayta? Sumurot kanto kanyak. Sa dino? Iti balay ti sukik abak nang. Anya nga iti aramida ka jay. Ibagagtukin ka. Taawisin ka pa'y amapan mangan. Sige, mabisinak matan. Mapantay ti turo-turo. Ang awan kwarta ka gani. Apay, imbagag ayang gastos ka. Siyak ti makam mo. Nagaduti kwarta kita. Anya? Nangalam ngay, kat saan tayo mat nagtakaw ita? Maamwam to no sa dino tinangalaak. Ha? Ala, mapantan. Ay, may nanapsugat. Una yun dahi ta tig-ab mo. Nagimas gamin ti bangan. Nagaduti in order ta. Boyet, no kayat mo ti maadaan iti adu a kwarta. Sumurot ka iti papanak inton bigat. Una, kayat ko launay. At damat pa nagtalagkukan ka. Una. Insardeng ko pa yung tinaglako iti balot. Tawan mo't maganganan siya. Napadas ko amin na trabaho dito yung kalkalye. Nagsipdot. Unwag takaw. Awan lat tamay. Talaga kasta tibiyag, Boyet. Imbag ni manang ko agarli. Mayat tibiyag na iti amo nabak na gangganat. Awan mo timawawat na sweldo na. Anya? Takas ano? Alayanan namin ni nanang ko ti sweldo na. Sino nga iti? Makit ito iti sweldo na? Nyan ti Glory. Iso ti makit-kita ka mangyaw awat iti kwarta kini nanang. Anya? Jak tupay makadawat iti kwarta kini nanang ko. Iso asumuro takon kan ka. Saan ka nagbidot asimurot kanyak, Boyet? Kita man, nangan ka pa yan iti usto. Un nga rod. Iso nga giyaman na ka. Uray ubingak pa'y.
Amo kong tagbiag. Kasano? Dito yung igid ti kalkalsada ti pagturturugak. Ala, itugot nak ngarot inton bigat ha. Wen, talaga mapasamak day ta. Kapota, agsapol iti baro alalaki ti sukik. Ha? Anya ti kahit mo sawan? Jak maawatan? Ti sukik alakay. Ket ob-obing ti kayat na akaidda iti kama. Ngem, dakil agatad ti itad nakin ka, boyet. Dakil agatad. Nagsipngat. Diyak mo't inidap ti silaw sakbayan na turugak. Ha? Ada tao iti abay ko. Girlie. Ay! Ay! Ops! Lihat po kami. Anyat! Aramidan niyo dito ikatrek, sir. Oh my God! Saan, sir? Saan? Anyat aramidam dito'y balay, girlie? Nanang, Saan ka di nga trabaho? diyak kayatan tagtrabaho iti balay ni Mr. Sheldon, nanang. Tapay? Basta diyak kayatan ti agtrabaho iti nanang. Apay nagsangit ka matan. Awan, nanang. Awan matlagayan. Apay nga rod ngagsangit ka. Bastos da diyan lakay, nanang. Ha? Bastos ti amom alakay? Awan, nanang. Ala, agsubli ka iti balay na. Nakababain no pumanaw kalatan ijay. Diyak kayat, nanang. Oh my God! Hindi na kiguhin, nanang. Itulog ka iti balay ti ganggan na. Anya? Darasam! Awanan ti igatang ko iti arak kan pagsugal ko no di ka agtrabaho. Oh my God! Darasam! Mr. Sheldon, adtuyan ti anak ko. Naglibas gayam anagawid iti balay. Apa yan nagawid ka, aday ka nagpakpakada, girlie. Sir, da kayon ti makamukan ko na. Pasensya kayo no natangkan ti ulo ti anak ko. Okay lang. Siya kaon ti makamukin ka. Oh my God. Hoy, girlie, agsingsingpet ka dito yan. Saan ko maanatangkan ti ulo? Nanang. Ulita, di ka agsuksukit. Nakita nga din nyawat ni Auntie Glory a kwarta kininanang. Diyos ko. Anya ka din, ti mapaspasamak kanya. Ginundawayan na ti amok a lalaki. Agtrab-trabaho nga awan mo ti may igamak a kwarta. Malaksid laang dyan nam aribo nga nyawat kanyak ti bastos alakay. Girlie? Manipo dita. Di kan makarwar no awan pamalubos ko, wen? Anya? Malawag mat nga taan tinangin mo. Takil di baybayad ko ken ka, tapno mo. Ninanang mo ti pagbaybayadak. Idi na minsan, nangalay ti 20,000 pesos. Katsiga ti mang bayad kadagiti kwarta ana ala na kanyak. Diyos ko. Asidagtan iti balay ti ganggan na boyet. Iti mo't balay pagtrabahuan ni manang ko titurungan ta. Isumet! No kasta, adda dita ni manang ko a girlie. Nakitak ni girlie ti na minsan na pa naggapok di ta balay. Ha? Mabit lang? Ha? Apay gani? Ti taong grasa. Apay nga damanin dito eh. Surusurutin na tan samet. Ha? Wala nagpaiso. Isumanan dito nakatugaw iti igit ti kalsada. Di mo ni kaskaso. Ituloy tan timag na. Kaya't ko ang makita ni manang ko.
Kunakon kat. Dito'y titurungan dagiti do. Nagdakkel abalay dayta. Ket daytamet abalay ti kang runaan apalpaliwag. May papanitigang na at apidopilya. Adda nang ilukat iti dakkelagayt. Tigayang babawnan. Simbrek dagiti ubing di tabalay. Adda lakit di milagro ang mapaspasamak iti unag. Wapo nga agpaisaw to intugot mo alalaki. Imbagagmatan kada kayo, sir. Ha? Sumurot kayo kanyak. Boyet! Anya ta naramidam ditoy? Ha? Ha? Manang girlie? Anyat kaya tasawa na ito'y? Kapsat ko ni Boyet, sir. Aniya? Mabalingag sarita kami pa yung muna iti kapsat ko, sir. Sige. Nga mabait lang ti panagsaritayaw. Apay, anyat masapol mo kanyak lalaki. Kabsat, si kakaditi dadakkel da boyet kan girly? Wan, siyak. Apay, Saan nga iti panakibiyang, kabsat? Ngam, maditiwagas mo amang padakkel ka dagiti anak mo. anya? Sige, panawan ka pa'y kabsat. Sino day siya lalaki? Ita lang, makita tilo ko. Papayakas diyay, timbaga na ka. Apay pagawidan nakmatan manang. Basta tong palan nak, Boyet. Saan ko man natangkan ti ulom? Itay kayo panyagsarsarita nga kapsat. Nalpasan? Isa gani. Awan pa nagtalagkukan ka. Apay nga inawis mo ti kapsat ko ditoy. Tapno maaddaan iti ado a kwarta. Anya? Apay, di mo am-amo ti amom alakay. Saan? Basta pumanaw kayon. Anya? Manan, talaga di ka maawatan ka dagiti ibagbagam kanyak. Ilawlawag kunto ti amin kan kaading. Bastag tungpal ka kanyak. Apay a pinagawid mo ti kabsat mo, girlie. Sir, saan arumbang nga da dito'y ti kapsat ko? Anyat kayat mo asawan? Kayat ko nga iliklik ti kabsat ko iti pakaysagmakan na. Aniya? No saan aga po iti inak? Sa anak ko man ngagsubli ditoy. Kasta? Wan! Amukan! Dakas ti aramid mo! Si kalang tinakay baga kanya giri kasta. Si kalar! Anya ti mapasamak kani girly iti dayta gundaway. Gagayam denggen intun bigat ti paggibusan ti serye tayo ita alawas iti drama tayo anapaulwan. Agent 540 insurat para iti radyo ni Isagani Yalong Bulyeser ken itimat direksyon ni Mary Jane Castro. Sound effects Isagani. Technical ken musical scoring John Ligligan. Isagsagot kada kayo di MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasyon. Agyaman kami iti inkay Panang Tarabay.